Fem. Motor driver. Fem. Fem. Ata. Una. Aajanngoq. Kangaarsuineq aamma kapisillit. Nå, aaqqipallappaat. Nå, motor driver fem, eller? Sama. Motor driver fem. Taanna. Qaa, hallo, mand. Hallo. Skift kanal, mand. Hej, Nuummiuuvugut, hej. Nå. Fem, fem. Motor driver fem. Anna. 14-8 P ila ikumasussaagaluarami kisianni taanna ajutoorpara. Aaku, pissutigalugu. Aaku, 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 aaku. 5-8 P. Rack block. Aap. Taanna aamma ja, ikkoqqavoq. Taava uani imaattorneraramiuk. Kissattoorneraramiuk. Nangikkuni una kissattoorsimasussaammat. Aana, una kissattoornerarpaa. Transistorformulatoria. Taava una kissattoorpoq, una aamma kissattoorsimassooq. Taava soorunami silaannaq aniasinnaanngilaq. Nå, kisianni ila, takulaariassai. 14-8 P-mi. Kisianni taanna aatsaat atuutilissasoq motori aappaa taanna pinngilaa. Una pigaa. Kisianni transistorformulatori aallaqqissaani una ikumasariaqarpoq. Taanna ikumava? Taava motori aappaa una, una nakaqqasoq. Tassani taanna nakaqqasoq kisianni. Soorlu, aana, aana. Ersinneruvoq, tassa uaniippugut ila. Uaniippugut. Taava una ingiaqatigivaa. Uku marluupput, ingiaqatigiipput. Namminiilivinneq piviusunngortissagutsigu inuiattut sumiinnerluta kikkuunerluta ilisimaarisariaqarparput. Kikkuuvugulli immitsinnut kalaallisut taajortut. Piorsarsimassuseq tassaavoq inuiattut ataatsimut pingaartitarput. Ilisarnaatigaarput siulivullu eqqaamajumallugit ataqqiumallugillu. Taamanikkut piorsaatitut pingaartillugit atugarisimasaat eqqaamallugit eriagisassatut ingerlateqqitaraavut. Kulturi pingaaruteqarpoq, aamma inuiattut immitsinnut ilisariaqatigiinnissatsinnut aallarniisuusarpoq. Siornatigut qanormita issimava? Aap, tusarnaariaritsi. Taamani aasifeqartarsimavoq. Aasivik assigiinngitsutigut sunniuteqarlunilu piorsarsimassutsikkut pingaaruteqarsimavoq. Inuit ikinngerisut aasivittarsimapput, eqqumiitsuliornikkut, nipilersornikkut, politikkikkullu oqallittarnerit ilaatigut pisarsimapput. Avitseqatigiittarnerit, aliikkusersoqatigiittarnerit, piorsarsimassutsikkullu pingaartitat ilaatigut siunertaralugit aasivittoqartarsimavoq. Inuiaat naapiffigisarsimavaat annertuumillu angusaqarfiusarluni. Ullutsinni tamanna amigaatiginngilarput. Inuusuit akornanni isummersoqatigiittarneq. Kulturitigut naapeqatigiinneq, paarlaaqatigiinneq. Ilami ullumikkut avissaangaqaagut. Inuusoqatigiilluta oqaloqatigiittarneq, pingaartumik nunatta ineriartornissaa pillugu sutigut tamatigut. Isumanik immitsinnut tusarliussisarneq piginngilarput. Subkultureeqqatut inissititerluta pilernikuuvugut. Uagut inuusuit ullumikkut nunarput soqutiginngilarput. Qanoq iliussaagut aaqqinniarsarilugu tamanna? Pingaaruteqaramimi oqaloqatigiinnissaq siunissami aqqusaagassagut pingaaruteqarluinnaramik. Amigaaterput ullumikkut tassaavoq inuiattut naapiffik. Kulturikkut ilisariaqatigiinneq, eqqartueqatigiinneq. Oqariartuuteqassaagut systemi allanngortittariaqartoq, nutarsarneqartariaqartoq. Naalakkersuisut aningaasaliinerusariaqarput TV-kkut, taalliornikkut, atuakkiornikkut ilaallu ilanngullugit. Inuiattummi annertuumik piginnaasaqarluta nalunngilarput. Tarnikkut, timikkut, piorsarsimassutsikkullu. Piorsarsimassusarlu uummaarissumik ineriartortittuassagutsigu aningaasatigut tapiisarnerit amerlanerusut pisariaqartippagut. Taannaana. Unaana. Qanormaa ilisarpat? S. Taamanikkut eqqaamaviuk? Una takuuk. Una ajorami, una ajorluni. Ukuunngillat, ukuunngillat. Kisianni uani allaqqavoq qanoq aaqqissinnaanernut. Uani allaqqavoq qanoq aaqqissinnaanersoq ukua unalu. Kisianni uani allaqqavoq ukua qanoq aaqqissinnaanersut. Ukuma aamma uani aallaqqavoq qanoq aaqqissinnaanersoq. Kisianni uani allaqqavoq 5D4. Uani allaqqavoq qanoq aaqqissinnaanersut. Taakku aaqqikkunik aatsaat aaqqissinnaapput. Nej, nej. Unaana allaqqasoq kukkusuusoq. Uaniittussaagaluarpoq. Kisianni uaniinnerani ukua SS48P. Aami, una SS48C. Soormi uanga aamma tamakkua isumajorujussuuvoq. Ilami maskiinalerisut tamakkua sulaasussaagaat. Uanga eqiagaakka tamakkua. Kisiannimi uanngaanniit kisimi takuneqarsinnaagamik aamma uku akilissagutsigit ila aallartariaqaratta. Ja, sukkanerpaamik aallartariaqaraluarpugut. Kisianni maskiinalerisut tamakkua ila isumagisussaavaat. Uanga maanngaanniit tamakku sulaasussaanngilagut. Issiaannarsinnaanngilagut eqqarsarluta. Kingullermik takuarput Suuffu suliffimminiit soraarsittaasoq. Misigisaq artornaraluaqisoq. Ulloq aatsaat aallartippoq. Angerlarami paasivaa inimut imaannaanngitsorsuarmik akiligassaqarluni. Sulili periarfissaqarpoq, ikinngutigisimasaami tuumaaraq takkuteriasaarpoq. Isumaqatigiissutigaallu inimut akiligassat avittassallugit siunissaq qaamanerusoq ornikkumallugu. Tuuma ISS-imi eqqiaasutut atorfinissimavoq, maannamullu ullugissaaqaaq. Tassa rengøringsintuisi taavalu asaatigisakasik taannartarfik massakkut ujassavakka. Qanoq aatsaat tassa tuoqaluppara. Imaattoq, ningiuan taava tassa qalukkak soorlu. Du kan imaattoq arbejde taava. Ja, hvorfor ikke? Taava. Una, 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 una. Maani kanittaaq qiaasassaaq anartarfitai taava. Suliffittaakuilluа. Ja, ja, so. Jo. Aallartinnaqaagut. Tuumap sulinerani Suuffup inip kukkussutai isumagiartorpai. Massakkut inimi naammagittaalliorniarpunga. Rykkersisimagama uffa akileereerlunga. Ilumut inuit sianiillaraangamik. Soorlu rykkersisimasuunga. Sulisoqarujoornerani tassa qinngarnalaarsinnaavoq imaattoq saneqqullattaasaramik, taava aperisinnaapput oqartarpunga soorlu allaternaqaaq salippara. Hello, man. Qianakukkaluarpoq kisianni tassami inuk sulinngikkuni taava qanoq inuussagami. Afrikamiinngiippugut. Ka, tusaavusi. Annaq. Akileraarnikuuvunga qassissaa oqassagama. Qanoq akiliisaravit? Nammineq kontominngaanniit automatiskimik ilanngaatittarpoq. PBS aaqqissimannginnakku nammineq akiliisimasinnaagaluarputit. Suna, illinut suliassat tamakkua, qanoq uanga PCB-kkut nalussanngilakka, illinut allaffimmiorasut illit tamakkua isumaisussaatit. Eqiasukkunnaarlutit iluamik sulilaarniarit. Eqqissaqquanga, illinut kamatsitsiinnaavittutit. Eqqissaqqusikujul. Anai. Come on, man. Der er en, der har lavet lort, mand. Taama ilaarnarpaat, mand. Takusimassagaluarakku sinaaniit oquusassimasoq suna pinerpoq kisianni perpaa taava uunga qasilisoornermi imertulaarlunga taava massakkut anartarfik sistaku, sistaruloorlugu taava tak for i aften. Taakku amigaatigivakkit. Soraalipugut, soraaliivipugut. Anartarfik kingulleq. Naammassigutigut soraassaagut. Qilanaarpaat. Jo. Anartarfik kingulleq. Naapperniakujunnak. Kamilan. Nej, nej. Nej, nej, du. Anders uanga tamakku suliarivakka Anders. Kina naami? Anders! Anna Thailandimi tamakkunani suliartortitsiniaraat uanga tamakku suliarinarnianngippakka, mand. Anders. Aa! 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 Silappaassaaq! Silappaassaaq! Ha? Silappaassaaq! Ha? He's got it all. Size, agility, speed, strength. What a package. Kai Nunvakavat. I don't know what to say. I just love watching this guy wrestle. Skuuti ilaartarlugu. Aa, Billy. Too bad you couldn't end up with this guy in a heated family brain. Anybody that big that Suna? Aa, nå, sunaaffa. Ja, iluaat taanna paasillugu. Qassit procenti una? Aa, okay. Ja, qujanarujussuaq. Bye bye. Nå. Nå, nå, Ima, qanoq, skaderabat. Skaderabatserput 35%. Taamaattumik taamarsuaq akiliisariaqanngilaq. Ja? Kina oqalukkakku? Ima, havnebestyrelsisassaaq. Ai. Ilua? Taama ajunngilaq. Ja. Taava suli tamaaniinnerulaarsinnaavugut. Ja. Annerpaamik taava arfineq-marluk maaniissinnaavugut. Aa. Ja. Ai, piffissaqarluaqaaq taava. Pisuunnginnatta motor ajutooriasaartoq. Ja. Torrak. Ja. Torrassuaq. Taamaattumik maanngaanniit allamik iliuuseqarsinnaanngilagut. Ja. Kilaarniaqisa. Kilaarniaqisa. Nå, torrak, qujanarmi tusarluarnaq. Hoffimoqarfigiviuk taava ulapippallaanngitsugut. Suin? Oqarfigilerpara. Okay. Nå. Ajunngilaq. Aa, qissiallaqaanga. Uanga aamma. Skål. Skål. Nuapputit ilaa. Ja, nuapputit. Ja. Najorsaaqqammerputit. Tunillassaarma. Illimmi nammineq aamma. Immiaaqqamik aallaqit.